Wznawiamy legendę o wole i ośle w opracowaniu Jadwigi Mieczkowskiej. Wiecie zapewne, nasi drodzy mali słuchacze, że w noc Bożego Narodzenia zwierzęta mówią ludzkim głosem. Chcemy wam dziś opowiedzieć historię, którą usłyszeliśmy dawno temu w taką właśnie noc wigilijną od pewnego starego i bardzo mądrego wołu. Zacny wół prawił nam te dziwne dzieje, mrucząc ze wzruszenia, a osiołek, który stał koło niego w oborze, biedny, wyleniały osiołek, kiwał tylko głową przytakując. Tak, tak, ani chybi, tak to właśnie było. A więc, kochani przyjaciele, posłuchajcie. Kiedy pierwsi ludzie obrazili i zagniewali Pana Boga, anioł wygnał ich ze świetlistego raju. Ale nie tylko ludzie musieli opuścić boskie ogrody, także i zwierzęta powędrowały za nimi w świat. Skarżyli się ludzie, skarżyły się ptaki i zwierzyna w lesie. A ryby w słonych morzach trzepotały tylko płaczliwie pletwami, jako że głosu nie mając, skarżyć się nie mogły. Wszyscy patrzyli z tęsknotą w utracone niebo. Czy nie spłynie stamtąd pociecha, jak rosa na schnące dziele? Ale niebo milczało. Potem przyszły na świat pierwsze dzieci. Pierwsze małe sarenki i owce. Pierwsze niezdarne osiołki na wysokich nóżkach. I pierwsze pisklęta pojawiły się w gniazdach. Pewnego cichego wieczoru daleko, daleko gdzieś w czerwonej chmurze zachodu zabrzmiał śpiew anioła. Bóg zeszle świętą dziecinę, co łaską swą świat obdarzy. Kiedy zamilkł śpiew anielski, uśmiechnęli się do siebie ludzie. I zwierzętom stało się jakoś raźniej na sercu. Ale niestety trwało to tylko chwilę. Potem wrócił znów smutek i ciemność. Głos anioła rozlegał się raz na 1000 lat. I przeszło lat 10 000. Kiedyż wreszcie przyjdzie Syn Boży? Kiedyż, ach kiedy? Wołali wszyscy. Ale nie nadchodził. Znowu minęły 1000 lat. Aż pewnego razu zadrżał głos śpiewającego anioła. I ludzie pytali jeden drugiego. Czyżby już? Czyżby zbliżał się Syn Boży? A w głębokim lesie nieszczęśliwe, umęczone zwierzęta sprzeczały się między sobą. Była tam chuda żyrafa, i potężny słoń, i groźny lew, i garbaty wielbląd, i rączy rumak. Jakże to będzie, kiedy nadejdzie Król Świata? Kto też go pierwszy ujrzy? Kto mu usłuży? Kto mu się pokloni? Ja pierwsza zobaczę tego, na którego wszyscy czekamy. Ja żyrafa, bo mam najdłuższą szyję. Nieprawda, nieprawda. Ja słoń pierwszy go ujrzę, bo jestem najsilniejszy. Tratuję drzewa jak zdźwani zernej trawy. To dla mnie zabawa wymościć mu gościniec. Kupisz, słoniu. Masz potężne cielsko, ale nie umiesz krzyczeć.
Czy nie słyszałeś nigdy lwiego ryku? Ten głos zwabi pana stworzyciela. Zobaczycie wszyscy, że to ja. Ja, lew, pierwszy powitam Syna Bożego, ja. Jakże go wypatrzysz, potężny lwie, jeżeli przyjdzie nocą. Nie masz moich sowich oczu. Tylko sowy widzą w nocy. Ja, sowa, pierwsza go zobaczę, gdy wszyscy będziecie smacznie spali. To nieważne, kto go pierwszy ujrzy. On jest królem, a królowie dosiadają koni. Mnie, koniowi, przypadnie zaszczyt noszenia go na grzbiecie. Nieprawda. Grzbiet wielbłąda jest dużo wygodniejszy. Spójrzcie, jak wygodnie można zasiąść między moimi garbami. W takim fotelu najdłuższa podróż nie męczy. Między twoimi garbami, nędzny wielbłądzie, nie starczy miejsca dla garła. Przecież Syn Boży musi być tak wielki jak sam Bóg. To ja, słoń, i tylko ja mogę mu służyć za wierzchowca. To mówiąc, słoń podrzucił w górę trąbę i trzymał ją wyprężoną, jak gdyby chciał nią podeprzeć niebo. A ty niemądry, pyszny słoniu. Tymczasem inne, małe i słabe zwierzęta nie mówili nic, bo i cóż miały mówić. Owieczki drżały na mrozie. Była zima, a musiały zrzucić cieple wełniane kożuszki. Myszki poplakiwały żałośnie, bo srogi głód im doskwierał. Ptakom wicher zniszczył gniazda i nie miały gdzie schronić się przed zimnem. Wśród biednych, drżących stworzeń stał też ślepy osiołek, a obok jego przyjaciel, duży, stary wół, ocierał o suche drzewo poraniony grzbiet. Jego pan zwykł był go tęgo dzielić biczyskiem. Wół i osioł użalali się sobie nawzajem. Biada nam, biada przyjacielu osie, ani ty, ani ja. Nigdy nie zobaczymy i nigdy nie usłyszymy wielkiego, dobrego Boga. Ty, osiołku, jesteś ślepy, a ja jestem głuchy. Starość, mój drogi, starość. Nogi daleko już nas nie zaniosą. Tak, tak. Taki już los, przyjacielu, wolę. Przyjdzie nam zginąć marnie, nim dobry Bóg, Zbawiciel smutnych i głodnych, zejdzie z nieba na ziemię. Dwaj wierni towarzysze poczłapali do ubogiej stajenki i stanęli potulnie przed pustym żłobem. Za nimi wślizgnęła się biedna, wynędzniała owca, głodna myszka i na ostatku brzydki, mały pająk, który rosnął siatkę i przycupnął pod belką pułapu. Zapadła głęboka, cicha noc. Na niebie nie było ani jednej gwiazdy. Najmniejszy wiaterek nie poruszał ośnieżonych gałęzi. Raz tylko zaplakała w lesie sarenka. Raz tylko zakwilił zbudzony ze snu ptak. Nagle na czarnym niebie zabłysła gwiazda. Wielka, lśniąca, jasna gwiazda. I rozległ się śpiew anioła zwiastuna. Narodził się Syn Boży w stajence małej. Niech każdy się pokoni przed.
nie przebrzmiało jeszcze anielskie echo, a dumny lew zaczął ryczeć głośno, tak głośno, że omal mu pierś nie pękła. Ale o dziwo, im mocniej ryczał, tym cichsze było jego nawoływanie. W końcu już tylko szept wychodził z potężnej lwiej paszczy. Synu Boga, pójdź, niech cię zobaczę. Synu Boży, wzywam cię. Ja, lew, król stworzenia. I stało się, że wielki lew oniemiał. Tymczasem słoń puścił się pędem przez gęstwinę na spotkanie Zbawiciela. Pod jego potężnymi nogami drzewa padały jak wątłe trawki. Ale ledwo które padło, podnosiło się znów w górę. I puszcza była równie nieprzebyta jak dawniej. Wreszcie słoń wybiegł z lasu na pustynię. A pustynią wędrował czarny człowiek w koronie na głowie. Słoń olbrzym pochylił się w ukłonie i rzekł. Królu tego świata, oto ja, słoń, pierwszy cię zobaczyłem. Słusznie mi się to należało, jako że jestem największy ze wszystkich zwierząt. Siądź teraz proszę na moim grzbiecie, powiozę cię do twego pałacu. Ale czarny człowiek uśmiechnął się tylko pobłażliwie i powiedział. Mój drogi słoniu, nie jestem królem świata. Nazywam się Baltazar i szukam władcy tej ziemi tak samo jak ty. Chętnie jednak siądę na twym grzbiecie, bom już bardzo zmęczony. Pojedziemy razem, dokąd prowadzi wspaniała nowa gwiazda. Murzyński król dosiadł słonia i ruszyli żwawo przez pustynię. Także i wielbłąd ujrzał na swej drodze króla. I spotkał go również srogi zawód. Był to bowiem tylko król Kacper. Koń, który pasł się na lące, zarżał z radości, widząc człowieka ze złotym berlem, który odpoczywał nad strumieniem. Rumak tupnął kopytami, potrząsnął długą grzywą i zakrzyknął. Ja będę wierzchowcem króla świata! Ja koń i nikt inny! Lecz napotkany człowiek odpowiedział ze smutkiem, że na imię mu Melchior idzie na spotkanie Zbawiciela. Jeśli łaska, rzekł, powieź mnie ku niemu, bo darmo szukam drogi. A chuda żyrafa na próżno wyciągała długą szyję, na próżno wspinała się na palce. Nie mogła wypatrzeć boskiego syna. Dojrzała tylko gwiazdę jaśniejącą nad dżunglą. Blask tej gwiazdy był tak silny, że zupełnie oślepił biedną żyrafę. Sowa o księżycowych oczach, sowa, która widzi nocą, zatrzepotała skrzydłami i poczęła krążyć dokoła, krążyć i wypatrywać króla stworzenia. Ale skrzydła sowy były cięższe niż olów. Dojrzała tylko wędrujących pastuszków. Szukamy króla świata, odpowiedzieli pastuszkowie. Króla świata, który zszedł dziś z nieba na ziemię. A kto go widział? Kto pierwszy zobaczył Syna Bożego? Pastuszkowie odpowiedzieli. Tego nie wiemy, siwa sowo. Tego nie wiemy. Idziemy mu na spotkanie. I któż więc pierwszy ujrzał króla świata? Powiem wam. Stary, bardzo stary wół i jego przyjaciel, ślepy osiołek. Ślepy? Tak, właśnie ten. Stali sobie obaj w ubogiej stajence nad pustym żłobem i sen ich morzył ze zmęczenia i głodu. Nie zauważyli nawet, jak do stajenki wszedł biedny, drżący z zimna wędrowiec, a z nim piękna, blada niewiasta. Drzemali, gdy mężczyzna zawiesił mdłą latarkę u pułapu stajenki i przycupnął z żoną na wiązce słomy. Nagle zbudził się wół. Ze żłóbka płynęło ku niemu promienne, jasne światło. Trącił w bok ślepego osiołka. Przyjacielu, przyjacielu! W żłóbku leży słodki,
Mały chłopczyk, gdybyś mógł zobaczyć, jak cudne jest to dzieciątko. Ślepy osiołek wytężył martwe ślepia, ale nie widział nic. Nie widzę, nic nie widzę. Ach, czemuż jestem ślepy? Samego króla świata nie pragnąłbym bardziej zobaczyć, jak to maleństwo. I w tej właśnie chwili uśmiechnęło się leżące w żłobie dzieciątko. Osiołek uniósł ciężkie powieki i o cudzie ujrzał promienne dzieciątko. Maleństwo uśmiechało się i płakało na przemian. Słyszysz, przyjacielu Wole? Słyszysz? Kwilenie dzieciątka jest piękniejsze niż niebiańska muzyka. Słodsze niż śpiew aniołów. Jak mogę słyszeć, skoro jestem głuchy? A powiem ci, osiołku, że nie pragnąłbym już usłyszeć głosu samego króla świata, ani chórów anielskich, które mu grają, gdybym tylko usłyszał słodki głos tego maleństwa. I stało się, że nagle głuchy wół posłyszał płacz dzieciątka. Płacz pełen czułości i współczucia dla biednego starego zwierzęcia. Także i wynędzniała chuda owca ujrzała niemowlę, i mała głodna myszka, i nawet brzydki pająk. Matka dzieciątka klęczała przy żłóbku, a ojciec wędrowiec pochylał się nad nimi z miłością. I przyszli pastuszkowie, i zjawili się królowie, jeden na słoniu, drugi na wielblądzie, trzeci na rumaku. Klękli koło żłobu i wołali: chwała niech będzie, chwała na wysokościach. Ale tego, któremu chwała była i będzie po wieki wieków, pierwsi ujrzeli, pierwsi usłyszeli głuchy wół i ślepy osiołek. Bo do boskiej miłości pierwszeństwo mają najbiedniejsi i najcierpliwsi. Takie dzieje opowiedział nam mądry, stary wół dawno temu pewnej wigilijnej nocy. I dodał jeszcze: dziś też zobaczymy Dzieciątko Boże, boć to czas, w którym nadchodzi. A osiołek, jego wierny przyjaciel, przestępując niecierpliwie z nogi na nogę i strzygąc uszami, potakiwał: tak, tak, ani chybi, już tylko go patrzy. Nadaliśmy legendę gwiazdkową o wole i ośle według opowiadania Ruth Schaumann. Słuchowisko opracowała Jadwiga Mieczkowska. Muzyka Jana Markowskiego. Reżyseria Jana Jasiewicza. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa w programie świątecznym. Zapraszamy teraz do głośników naszych małych i najmniejszych słuchaczy. Usiądźcie cichutko i posłuchajcie opowieści wigilijnej o trzech głuchoniemych pastuszkach, którzy wędrowali do Betlejem. Bardzo, bardzo dawno, 1963 lata temu, żyło sobie w małej wiosce trzech chłopców, trzech braciszków. Wszyscy trzej byli głuchoniemi. Czy wiecie, co to znaczy? To znaczy, że biedni chłopcy nie słyszeli piania kogutów, które świtem budziły wieśniaków ze snu. Ani też nie dochodził do nich, do trzech małych braciszków, dźwięk dzwonów kościelnych wydzwaniających Anioł Pański. Nawet nie słyszeli, gdy wołano ich z daleka po imieniu. Franuś! Stasiu! Zbysio!
i mówić także nie mogli trzej mali chłopcy ani jednego słóweczka. Wymawiać bodaj jednej literki alfabetu, a już tym bardziej imienia przyjaciela. Nie mieli zresztą przyjaciół, no bo któż chciałby przyjaźnić się z chłopcami, którzy nie słyszą, co się do nich mówi i nie odpowiadają na pytania. Co mogli robić głuchoniemi braciszkowie? Pasali owce na łące. Z owieczkami rozmawiać nie potrzeba, ani słuchać, co one między sobą owczym głosem mówią. Zdarzało się czasem, że staruszka, co mieszkała w chatce pod lasem, widząc, jak biedni pastuszkowie wyganiają owieczki na pastwisko, pokiwała litościwie głową i szepnęła. Jakie smutne mają oczka biedni głuchoniemi pastuszkowie. Ale oni nie słyszeli tego, że się ktoś nad nimi użala. Trzej chłopcy nie mogli mówić, lecz za to umieli śpiewać. Śpiewać po swojemu. Franuś nucił z buzią zamkniętą i zdawać się mogło, że to nie on, mały, głuchoniemy chłopczyk, śpiewa, lecz że wiatr szeleści w leśnej gęstwinie. Stasio, gdy śpiewał, miał buzię otwartą niczym rybi pyszczek i jego piosenka brzmiała jak śpiew syreny, która wynurzyła się z wiślanych nurtów. Mały Zbysio, muzykant, wtórował braciszkom na fujareczce, której trele przypominały świergot rajskiego ptaszka. Ilekroć trzej głuchoniemi pastuszkowie śpiewali swoją dziwną piosenkę, chłopi za plugiem zatrzymywali się nasłuchując. Wioskowe kobiety otwierały szeroko okna, by nie uronić ani jednego dźwięku, ani jednej nutki, a w pobliskim lesie wszystkie zwierzęta milkły, żeby nie mącić cudnej melodii. Pewnego wieczoru, kiedy już światła w chatach pogasły, spostrzegli trzej głuchoniemi pastuszkowie ogromną, złocistą gwiazdę na niebie. Nie wiedzieli, co by też ta gwiazda miała oznaczać, no bo jakże mieli wiedzieć, skoro nikt do nich nigdy nie mówił? Dziwowali się więc bardzo, widząc, że choć noc już zapadła, wioskowi ludzie opuszczają domy i ruszają w drogę objuczeni podarkami. Nie mogli przecież słyszeć, że wieśniacy mówią między sobą o wielkiej nowinie, którą anioł ludziom zwiastował. I spytać nie mogli, dokąd to wszyscy tak tłumnie śpieszą. Weszli więc na wzgórze, skąd było lepiej widać złotą gwiazdę i zaczęli się naradzać w sobie tylko znanym języku. Trzeba i nam ruszyć w drogę, postanowili, skoro wzywa nas cudowna gwiazda. Każdy z pastuszków wziął na ramię małe jagniątko i powędrowali śladem innych pielgrzymów. A że było im jakoś lekko i radośnie, więc zaczęli nucić swoją dziwną piosenkę. Śpiewali tak pięknie,
że zbudzone ze snu ptaszki otwierały dzióbki ze zdumienia i zachwytu. Także przechodnie spotykani po drodze przystawali pełni podziwu, słuchając śpiewu głuchoniemych pastuszków. Cóż z tego? Nikt do biednych chłopców nie przemawiał. Żadne dziecko nie zapraszało ich do zabawy. Czasem tylko ulitował im się dobry człowiek, mówiąc: jakież ci mali wędrownicy mają smutne oczka. Smutne oczy mieli trzej pastuszkowie, chociaż nieznana radość gościła w ich serduszkach. Wędrowali długo, bardzo długo, przez ośnieżone pola i lodem ścięte rzeki, a wciąż nie widać było końca tej podróży. Franuś miał już odmrożone nóżki, Stasiowi nosek posiniał od zimna, a Zbysio nawet swój kij pastuszy porzucił, nie mogąc go utrzymać w skostniałych rączkach. Nawet śpiewać przestali mali podróżnicy, bo mroźny wiatr zamieniał ich oddechy w igiełki lodu. Nie mogli spytać nikogo, dokąd złota gwiazda prowadzi, ani jak daleko jeszcze do celu tej mroźnej wędrówki. Nie słyszeli też, co opowiadają ludzie, których mijali po drodze, o miasteczku Betlejem zwanym, gdzie narodziło się Dzieciątko Boże, miłość niosące wszystkim smutnym dzieciom na świecie. Nagle ujrzeli przed sobą trzej głuchoniemi pastuszkowie ubogą szopę wśród śnieżnych pól i spostrzegli, że gwiazda, która ich wiodła, zawisła nieruchomo nad jej dachem. Ludzi wokół szopy tłoczyło się mrowie, a przez uchylone wrota widać było żłóbek maleńki. W żłóbku na sianie, otoczone świetlistą aureolą, spało dzieciątko. Śliczna pani w błękitnym płaszczu pochylała się nad nim zatroskana. Siwy pan z długą brodą otulał maleństwo rąbkiem opończy, a wół i osiołek chuchali ile sił w nozdrzach, żeby je uchronić przed zimnym podmuchem wiatru. Zdjęli głuchoniemi pastuszkowie jagnięta z ramion, złożyli je u żłóbka i porozumiawszy się wzrokiem, zaczęli śpiewać pieśń tak piękną, że wszyscy ludzie padli na kolana, a dobra pani wzruszona zapłakała. Się, że to nie trzej smutni chłopcy śpiewają, lecz niebo i ziemia rozbrzmiewają słodką muzyką. Bo żadne skrzypki na świecie, ani żaden klarnet, ani najpiękniejszy głos ludzki nie potrafili dotąd wyśpiewać takiej melodii. Zasłuchali się w pieśń głuchoniemych pastuszków krety i lisy w ziemnych jamach, wilki w głębokich borach przestali wyć, by nie mącić niebieskiego koncertu, a wół i osioł w stajence kiwali głowami w takt cudownej muzyki. Wtem stała się rzecz przedziwna. Niebo nad stajenką
poczęło lekko drgać. Poczęło drgać ze wzruszenia, zupełnie tak samo jak twarz kogoś, komu się zbiera na placz. Zdumieli się wieśniacy, którzy przyszli pokłonić się Bożemu Dzieciątku. Zdumieli się możni królowie, co przybyli z dalekich krajów, wioząc bogate dary dla maleńkiego Zbawiciela. Spójrzcie, spójrzcie, niebo drży! Betlejemska gwiazda! Patrzcie, ludzie, gwiazda spada na ziemię! Ale nie była to gwiazda świecąca nad stajenką, a tylko maleńki jej rożek, który kreśląc na niebie złotą stróżkę, spadł jak spada łza u stóp głuchoniemych pastuszków. Franuś, który miał zawsze usteczka zamknięte, otworzył je z zachwytu i zawołał: Jaki cudny kamień! A Stasio, śledząc wzrokiem niknącą smugę na niebie, powiedział: To kamień z nieba. Zbysio podniósł klejnot niebieski, położył go na dłoni i szepnął: Pan Bóg go nam zesłał. I stało się za sprawą Bożego Dzieciątka, do którego z pieśnią wędrowali trzej głuchoniemi pastuszkowie, że odtąd mogli mówić, jak mówią inne dzieci, i słyszeć głosy ludzi, zwierząt, wiatru i morza. Opowieść o trzech głuchoniemych pastuszkach, przeznaczoną dla najmłodszych przyjaciół naszej rozgłośni, spolszczyła i zradiofonizowała Jadwiga Mieczkowska. Legenda zaczerpnięta jest z belgijskiego zbiorku pod tytułem Dansety Table. Muzykę napisał Jan Tyszkiewicz, czytał Wojciech Wasilewski. Audycję tę nagraliśmy dla naszego archiwum baśni wigilijnych 8 lat temu. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa w programie świątecznym.